rant dan mo lakaz, pas par mo lafenet, e ou apel mwa enn vay vwayou? Fer mwa krwar, to'nn depans tou kas mo donn twa, move. To pe dir kan enn move la, to krwar. Pa bizin tro koler, se pa sa minn la to pe dir, enn minn manze. Pa koz koumsa. Get sa! Pa koz koumsa. Samem ki pou amenn lepanouisman de lanfan, hein, parski prodwir vreman bann sitwayin vreman responsab. Parski san leteat, pena ledikasion. Donk, to koumans sanz koze la, hein? E twa la, hein? Bon, lezot. Sa toutafe intim, sa. Di mwa. Ki nom? Bon, lezot trankil. Sa toutafe intim, sa. Tre petit, mo'nn bien kontan fer teat toultan ek bann kouzin, kouzinn. E alor, kan nou'nn fer bann pies teat dan lekol, dan nou bann kour a la MAI, se enn experyans ki mo'nn vreman enjoy, ki mo'nn aplik dan mo bann klas. Donk, dikou, mo ti anvi al inpe pli devan ek sa. Donk, esey gete ki bann oportinite ki nou ena devan ek sa. E vwala, nou la. Anfet, nou, kan nou ti koumans sa zafer la, e nou ti gagn enn profeser, nou ti gagn enn klas art. Bann dir nou, o moman nou fer enn teat, se ti zis pou 2 semenn, 3 semenn. E la, kan misie la vini, li vini, li propoz nou enn bann ti sketch nou fer devan klas. Pou nou, li ti interesan, parski mwa, toultan, kan mo zenes, tousala, mo ti kontan, kouma dir, fer bann acting, amenn rol akter, zwe bann rol personaz, sirtou kan nou komik, tousala. An fer zafer interesan devan tou dimoun. Sa mo kontan fer. Me kan nou koumans ladan, me, la, alafin, a 2 semenn la, me nou fer, nou perform enn tigit, nou pa telman bon, me misie la dir nou, me si nou interese, enn zour li pou donn nou bann teknik, vinn, li pou kontakte nou pou fer enn bann ti travay pou nou, si nou kapav servi sa dan nou bann aktivite pli tar. Nou dir wi, parski enn zafer ki interesan, ki vremem kapav servi kot nou ale. L'art théâtral pour favoriser l'épanouissement à l'école. Ce projet a longtemps été à l'étude par de nombreux pédagogues. E lor la, to leve ar tou zafer. Il est aujourd'hui une réalité avec le Nine Year Schooling. Hein? Ki ete? Dans les locaux de la troupe Sapsiwai, Anon Panyandi est en répétition. Il a élaboré le cursus théâtre avec le Mauritius Institute of Education. Cursus qui a été suivi par environ 550 personnes. Il peaufine ce samedi la formation de jeunes enseignants du primaire tout en montant une pièce qui sera jouée en août. Les jeunes enseignants se découvrent de nouveaux talents, se libèrent et se préparent à reprendre le flambeau. Dizon, mwa, depi o debi, ki ti introdir leteat dan lezekol, sa remont a 1999, ki minister ti apros mwa pou ekrir enn syllabus pou le primer. Anmemtan, pou ekrir bann modil, pou devlop sa modil la, de Standard 1 ziska CPE. Seki nou fer. Antretan, MAE osi pe interese pou introdir sa, parski sa inplik bann profeser primer, parski MAE se formasion di primer. E la, zot apros mwa pou ekrir zot syllabus. Lerla mo'nn ekrir syllabus, lerla toutswit zot met enn, la nou bizin rann omaz a MAE, ki zot toutswit, san tarde, zot met enn program detid, zot inklir sa dan zot syllabus. Donk, mwa, mo'nn koumans par travay avek zot depi sa dat la ziska mintnan. Si inn zame koz ar mwa, donk, Jack ti rakont mwa tou so bann zafer. Kapav li mem pa okouran. Kapav li mem pa okouran. Ki to pe ramase? Enn zafer kapav kasiet sa? Kapav Elodie ti anvi fer enn sirpriz. Atraver mo lexperyans, atraver bann resers mo'nn fer osi, ki kouma sa pe fer dan lezot lekol a lexteryer, tousala, mo'nn pran tousala an konsiderasion. Epi mo'nn bizin pran realite Moris osi, hein. Moris se diferan. E li bizin kadre avek seki nou pe fer dan primer. Mo bizin dayer konn syllabus primer. Mo deza konn syllabus primer parski mo deza inplike dan ledikasion di primer. Donk sa ed mwa enormeman. Les zot trankil. Sa zot zafer intim sa. Dir mwa, to'nn pas bien dan travay? To kone, dan ler manze, nou ti al mars marse. Ler mo pas devan sipermarse, mo dir twa. Non, anfet, to pe relat enn zafer to kone. Dan ler manze, nou ti al mars marse. Ler mo pas devan sipermarse, mo dir twa, pa ki to kriye. To pe rakont li, ki'nn ariv twa la, hein? To kone, dan ler manze, zot ena toupe dir mwa, zot pa'nn finn pey enn sou. Zot ena toupe dir mwa, zot pa'nn pey enn sou pou tou sa. To pa fer manti. Hein? Zot ena toupe dir mwa, zot pa'nn pey enn sou pou tousala. Zot osi? Ki to le dir? La, la, ti... Zot! Atann, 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 zot osi. Avan to reponn, me pa reponn toutswit la. To pe dir zot, zot osi. Zot osi? To leve, to gete. Zot osi, to pe konpran la. Les enseignants sont devenus élèves le temps de se familiariser avec la scène et ses règles. L'acquisition de cette nouvelle technique éducative leur donne plus de moyens pour aider les enfants à mieux communiquer. Premierman, ofet, se bann zanfan, fason ki zot kominike an klas, li enn zafer ki extra sanze, dan lesans ki kan nou pe fer bann ti pies ar bann zanfan, zot exprim zot dan langaz maternel, donk dan langaz kreol, e zot resi, apre kan nou fini fer bann pies la, kan nou pe get zot an klas, fason ki zot exprim zot lor ninport ki size, sepa dan angle, dan franse, dan bann lezot size, dan kreol morisien, zot exprim zot de enn meyer fason, ofet. Parski zot pli alez ek profeser, ek zot bann kamarad, zot pli alez pou exprim zot bann lide mem. Nou pran bann eleman esansiel dan leteat, letan, lespas, lidantite, tousala. Par exanp, par rapor a lespas, kouma servi lespas. Par exanp, pou montre, dizon, enn big forest, fer enn lafore vinn enn lamezon retresi, tousala. Sa enn aspe. Aster la, kouma leteat pou rant dan bann size, par exanp, storytelling. Storytelling montre zot kouma rakont enn zistwar, fer bann zanfan la viv zistwar la, fer bann zanfan la rant dan bann personaz ki ena dan zistwar la, zot konpran zistwar la pli bien. Mem o nivo sians, kot nou teach life cycle through drama. Hein? Nou montre kouma, parski life cycle, ok, zot kapav pe konn li, me san konpran vreman seki ete life cycle. Tandis ki kan nou fer teat, nou fer zot viv sa bann soz la, kouma sa se fe, e nou kapav rekree, sa ki nou fer, nou kree enn zardin, nou montre, par exanp, liver, lete, bann sanzman ki ena, hein, e kree bann lemosion, se tre inportan. Sa osi pou ed zot pou respekte lanatir, lekolozi, zot konpran boukou kiksoz. Dizon, an gro, silabes la, nou pou storytelling, pou ena mim. Se sa ki konteni dan, nou fer bann games, theatre game, theatre exercises, bann game, tou bann game, mem bann theatre exercises la, bann exersis la, pou fer avek enn aspe pedagozik. Li pa nek fer bann mouvman, me bann mouvman la pou, par exanp, ogmant zot vokabiler. Par exanp, mo kapav dir zot, A kom anana, B kom balon. La, nou fer zot fer bann mouvman pou, deza, lanfan, san ki li kone ekrir balon, li kone B kom balon, balon, lalet B koumans, le mo balon koumans par lalet B. Enn fwa, mo rapel, nou ti dan klas, nou desid pou fer enn ti role play. Sak zanfan, nou zot par group, par group, pou, kouma dir, pou motiv zot, pou travay enpe plis. Par group, nou dir, be, sakenn fer enn rol enn de dimoun, be, nou fer enn ti zafer, nou badinn, badine. E sa zour la, ti mari kontan, se part, mo krwar, se parmi bann klas, kouma dir, nou gagn meyer partisipasion ki bann zelev la, zot ti telman motive, ofet. E kan ou revini landime, zot, be, zot dir, pa bizin zot koze, pa bizin nou koze mem, be, misie, nou refer enn zafer, mari kontan, mo anvi fer sa, mo anvi fer sa. E les nou, nou pans, nou, yer kan nou lakaz, mo pans tel, tel zafer, mo kapav fer koumsa, mo anvi fer li zordi. Be partisipasion extraordiner. E si nou anvi, kouma dir, get, enn fwa, enn klas, enn kamarad pe explik mwa, li dan so enn lot lekol, li, li'nn desid pou fer enn pies teat pou montre bann la metie. E bann zelev la, fason zot fer sa metie la, zot amenn zot bann linz, bann paran osi ki'nn partisipe, zot bann linz osi. E se te telman extraordiner, be, parski bann zelev la inn partisipe dan enn fason, e pa zis zot konpran kouma fer sa, me zot, mem zot etonn nou par lafason ki zot fer kiksoz la, parski nou, nou pa ti atann, kouma dir, nou trouv enn tel antouziasm dan bann zanfan sa laz la, ofet. Definitivman, kan nou pe get bann zanfan la, limit kan nou kapav get bann ti zanfan, zot pe koze, nou kapav trouv bann gran akter pli tar, nou pa kone. E mem pa zis an term de dan teat mem. Zis bann zanfan ki fer teat, sa pou zot, pou bann lezot size, si bann lezot kiksoz, devlop zot bann kapasite psikomoter, devlop zot bann fason ki zot kapav exprim zot bann mimik, zot bann zes. E, koumadir, enn peti mouvman ki nou pe fer aster la, nou ek bann zanfan, sa, mo santi ki vreman, demin apre demin, se pou bann adilt akonpli, a whole human being, koumadir, avek tou bann kalite, bann motivasion, lanvi aprann, lanvi aprann fer lezot kiksoz, indepandans ek self-esteem, koumadir, pou bann zanfan. Chaque année, les festivals d'art dramatique sont la preuve du talent de dizaines d'élèves et de collégiens. L'introduction du théâtre va encourager l'émergence d'une nouvelle génération de comédiens. Le Nine Schooling va permettre de transmettre une compétence et un savoir-faire inestimable. Yer la, nou bizin kanmem rann omaz sa Nine Year Schooling ki'nn fer lespas pou ki teat, ki ti tre, tre inportan pou mwa. Mo tenir sa bien a ker ki sa ti bizin rant dan lekol, kouma li ete kom enn size apar. Parski mwa, san leteat, ledikasion de lanfan inkonple. Sa ki fer li vreman enn sitwayin konple, enn sitwayin responsab, se leteat. Fer li vreman konpran. Mwa, kan mo get sa loportinite ki nou pe gagne aster la, e ki si mo ti retrouv mwa 2, 3 an avan, be, si nou ti kapav pran sa loportinite, nou sezi, be, mo dir, we, be, ena enn zoli lavenir ladan, ena enn zoli mesaz nou kapav pase par kan nou fer teat, kan nou get sa pies ki nou pe gagne zordi la, ki nou pe aprann nou, antan ki nou, si nou pe zelev, nou pe dir, be, we, mo dir, waw, se enn mari zoli fason pou pas mesaz, mari zoli fason pou exprim nou, parski li permet nou osi, pa zis kan nou pe fer sa, nou pas enn mesaz, pas enn, me kan nou pe partaz enn lemosion avek enn dimoun akote ar nou, sa kamarad ki nou pe dekouver la, nou aprann dekouver enn dimoun akote, be se enn raprosman ki nou kre. Li kapav ninport kisannla, me nou kre enn raprosman mari zoli anver bann dimoun. E seki bann zanfan kapav viv li aster la, me demin apre demin, li kapav sanz sa mantalite ki, we, be, twa to isi, twa to laba, be non, nou tou ansam, nou kapav fer enn zoli zafer. Pandan tre zenn, tre tipti, mo ti gagn extra onte pou mo exprim mwa devan dimoun, pou mo koze mem, pou mo kapav, mo gagn enn kominikasion ek enn kamarad mem, mo proses de sosializasion ek bann lezot ti extra difisil. E teat, tigit par tigit, inn ed mwa pou exprim mwa. Mo ti pe fer sa Collège Notre-Dame. E ofiramezir, sak semenn, nou dekouver bann lezot faset de noumem, ofet. E mo trouve ki teat, zordi, inn amenn mwa devan enn klas, mo kapav koze, mo kapav exprim mwa. Donk, sa enn zafer extraordiner, ofet, ki li kapav fer dan enn dimoun. La, to tousel, devan so, to pe get sa Super Meat la. To pe fin, twa. To pe fin, to pe get sa, ler to dir, "Super Meat food." To ouver li, ler to dir, "Pa mal, pa mal, si nou personn limon sa, hein." Gete ki gou li gagne. Telman lafin ar twa. To kone dimoun ki ena lafin, pena manze. Voilà. Zot kapav fer tou zafer parski zot kapav, zot lafin, to kone kalite soz sa. Lerla, so pe tape, serzan pe vini la, serzan. To ledo, pa bouze! Ayo, Bondie, ki pe arive? Pa bouze, mo'nn dir twa. Ok, ok, mo res trankil. Mo'nn dir twa pa reziste. Reziste? Mo pa pe reziste, mwa. Mo pa pe konpran. To res trankil. Wi, mo bourzwa. Ou kone sef? Ou kone sef? Ena enn gablou inn degout so lavi. Li pe rod met pandi lor lafenet. Vremem? Li pe oule rant pou fer lafouy. Li pe oule rant pou fer lafouy. Li pa kapav pas par laport kouma tou dimoun. Be ou ki pe rode? Pe fer enn lafouy, pa'nn dir twa. Waran pou ena? Ala waran. Hein. Depi ki inn pran sa bann profeser la, spesialize, be mo dir, kifer mo pa fer enn teat, enn pies, pou nou kapav ansam travay pies la e valoriz sa bann HEP teachers, sa se olistik, e avek bann lezot TDP teachers osi. E la, sa ki, e osi pou relev osi, hein. E tan ki nou form bann relev, e sa bann la, mo pe pans pou integre zot dan lekip ki evantielman zot pran larelev, hein. E anmemtan pou montre osi atraver lil, parski pies la nou pe ena lintansion, e la, an parantez, mo bizin remersie Minister Agrikiltir ki, atraver National Art Fund, ki pe finans nou a 50% nou bidze. Kanmem, se konsekan, li enn gran led pou nou, pou ki samem ki pou permet nou al inpe partou dan Moris pou prezant lapies, prezant osi talan sa bann zenn la, ki zot pe fer e ki zot pou fer dan lekol osi. Ou trouv ou pe al pli lwin ankor dan sa domenn la? Nou pa kone ki dime rezerve, me se vre ki kan ou fer enn pies ki signifie kiksoz, kouma Zero Peye, ki pa pe zis fer enn pies pou fer enn pies koumsa, zis pou fer gagn riye, me enn zafer ki pe tous nou sosiete zordi, se lapovrete, tou bann kiksoz, bann pri, bann kiksoz pe monte. Be, si demin apre demin mo gagn lokazion vreman exprim mwa lor sa size la, be, kifer non? Nou pa kone, demin rezerv nou. Sa pies la pou fer dimoun reflesi osi, enn sort de refleksion tre, tre an profonder. Mwa, mo deza trouv bann zanfan lekol Tranquebar. La troupe d'enseignants comédiens se prépare à monter sur les planches. En août, elle présentera une adaptation de Can't Play, Won't Play, une lecture sociale du quotidien signée du prix Nobel italien Dario Fo. Le maître mot du metteur en scène, le secret aussi d'une longévité dans un domaine difficile, l'humilité. Se enn pies de Dario Fo, an Can't Pay, Won't Pay. Dario Fo, se le prix Nobel de littérature, enn Italien. Mwa, mo'nn readapte li konpletman, hein. Mo pa'nn tradwir, mo'nn adapte lapies. Mo'nn fer li vinn tre fluid, e dan le domenn lokal, me se boukou bann soz, evennman ki pase lokalman aktielman. Parski lapies inn ekrir 35 an de sela, mo pa pou kapav repran bann tem ki deza 35 an, ki pa daktialite mintnan. Mo'nn pran bann tem dan Moris ki daktialite, mo'nn prod ladan, me pou fer lide de Dario Fo, biensir, hein. Dario Fo, ki enn tre, tre gran oter ki mo extra apresie, ki mo rekomann dimoun al lir, hein. Kan nou pe fer bann dialog ant noumem, kan nou pe lir text la, sa lemosion ki nou bizin transmet a bann dimoun la, me li pa fer koum d'un claquement de doigts. Me se sa ki nou pe resevwar osi. E aprann exprim nou bien kouma bizin, partaz mesaz ki bizin pase dan sa ler la ek intonasion lavwa ki bizin fer. Me mwa, mo dir ki enn lasans inkrwayab ki mo pe gagne. Bizin remersie Misie Payandi pou sa zoli lasans li pe donn mwa la. Sa bann profeser la ki alabaz bann profeser, zot pa forseman bann komedien. Ki manier ou pe moul zot pou zot rant dan sa pies la? Parski se enn doub aprantisaz an mem tan la. Wi, enn doub aprantisaz, fer zot pran responsabilite ki ete et sur scène. Parski zame, zot tou nouvo, nouvel dan lekip la. Donk, pou koumanse, nou koumans travay lor le text, mo explik zot le text ki ete. E deza, nou fer boukou travay o nivo MIUC isi. Nou fer staging the play, nou fer bann ti pies ki nou monte. Zot deza ena enn, zot pa zero, zot deza ena enn sertenn konesans de lapies. E sirtou bann olistik la, mo'nn travay an profonder. Zot deza ena bien arme pou rant dan enn pies teat, hein. Zot konn kouma pou ariv a tel rol dan enn fason sistematik. Dan enn fason sistematik. Zot konn kouma pou etidie zot karakter, kouma pou rant, e zafer lemosion ki tre, tre inportan. Sa, mo'nn insiste toutoulong mo kour ki sa tre, tre inportan pou travay si lemosion. Si enn artis resi travay lemosion, se kwa, hein? 90% travay inn fini fer. E mo sir, bann la, mo kone zot deza metriz sa bien. E wi, pou mwa, li pa ti enn problem pou travay avek sa bann zelev la. Se gras a sa bann zanr text nou pe travay la, kikfwa noumem, a lavenir, nou kapav travay ek bann zanfan, e se bann zanfan osi ki pou amenn sa osi zot pli lwin, zot kapav zot mem kre zot prop text, nou zis la, nou kapav zis la pou provide zot bann zafer ki nou bizin antan ki ansegnan, ki soz, me zot mem zot fer kiksoz ki ankor pli zoli, parski Misie Payandi, li pa vreman zenn osi, me se enn zoli relev ki pe pas ar nou, enn zoli flanbo ki li pe met dan nou, enn zoli zouti li pe donn nou pou ki nou osi nou kapav transmet sa zouti la sa bann zanfan. Sirman. Sirman, zot mari pe felisit zot fam pou sa fraka la. Olie mari la. Olie mari la. Koup li. Olie mari la? Redir sa, parski to bizin koup li, olie mari la. To koup li, parski to kone kot li pe vini la. Olie mari la, ale. Sirman, ena mari pe felisit zot fam pou sa fraka la. Olie mari la. Donk, defwa, to dir li pou li koup sa, donk, deziem fwa. Olie mari la. Olie mari la. Olie mari la. Koup pie fam la. Sa ki mo ti fer. Mo ti fer li, anfin, tou so bann lot ti kokin. To ti pou fer sa? Biensir. Ala mo dir twa, si mo zwenn lot ti kokin sa lakaz la, mo fer twa. Aval li. Sa mo kone. Get sa, si to pe pans koumsa lor mwa, mo prefer ale. Mo plito mor ki donn twa lot ti kokin. Depi 20 an, mo dan sa domenn la, akoz de domenn pedagozik a la MAI, e ki pou mwa, it's long overdue, erezman, e la nou bizin salie sa inisiativ de Nine Years Schooling, kot inn inplemant le teat dan lezekol. Parski sa mem ki pou amenn lepanouisman de lanfan, hein, parski prodwir vreman bann sitwayin vreman responsab. Parski san le teat, pena ledikasion lanfan. Bann la vinn isi? Sa la. Zot pe fer landing partou. Wi, sa mo kone. Zot inn vinn isi osi. Zot finn trouv kiksoz? To kone? Zot finn dekouver bann bal diri kot Gro Erik. E zot inn ferm li. Ha! Bien bon pou li. Mo espere li a gagn so leson. To trouv sa bon, twa? Fer twa kone. Zot finn sezi osi bann lartik peye. Anfin, maladi poul, ti kanar peye. De tout fason, nou pena pou fer per nou. Zot fini pas isi. Zot finn vinn isi? Wi, mo pe dir twa. Zot finn trouv kiksoz? Ki ena pou trouve? To kone, parfwa nou krwar pena nanye. Apre... Apre? Ki zafer? Ki zafer? To pa kone, ar sa bann la. Kouma trouv sirpriz? Se enn metie ki bizin fer avek pasion, boukou de pasion. Me san sa, zot pa kapav fer nanye. Me si zot ena lapasion, mo dir zot dayer, e pli gran kalite pou mwa, mo dir zot, sa mo insiste toultan, se limilite. Limilite, se tre inportan, et humble avek zot. Eseye de konprann, parski zot rol, se konprann lezanfan. Fer bann la konprann ki ete lavi, samem ki pou mwa, lemosion, se tre inportan, ki zot bizin, defwa, nou trouv bann zanfan pe plere, bann lezot zanfan riy zot. Nou pa konpran ki pe arive. E parski bann zanfan la osi pa konpran, zot pran sa pou enn joke. Me dan lavi, nou bizin konpran ki ena tou sort emosion. Defwa nou tris, defwa nou ge, hein. Me se sa ki mo, pou mwa, dayer mo dir, mo pe redir, seki pli inportan, nou bizin travay lemosion. Seki mo insiste toutolong mo kour, se lemosion. Kouma nou devlop sa bann emosion. E kouma nou viv sinserman. Mo insiste ki, e mo met zot dan bann sitiasion vreman kot zot viv sa bann emosion la sinserman. Sa, li tre, tre inportan.